Hello friends, sok teisa haino hai lamsoko norokno tini video kwtal, norok nai tongo Energetic Tiprasa YouTube channel. Hwnkhe tini ni chini video ni topic wngkha hair loss. Hwnkhe hair loss tamni bagwi wng, tamni bagwi borok rokni bwkhwnai rok kogwi tongo aste aste, omono twi chwng tini salainai. Hwnkhe hair loss ni reason chwngno kaham khe bujina bagwi e video no nai tongdi paithak jora. Hwnkhe next part o hwnkhe chwng sanai, basically ang norokno sanai je hair loss no bahai khe prevent khainai, bahai khe treatment khaijak, hair loss wngkha hwnkhe omo hamwi de man maya, bahai khe bono hamnai, omono chwng next part o salainai. E part o hwnkhe basically chwng hair loss ni reasons, causes no discuss khainai norok bai. Hwnkhe phaidi ler kwrwi tini video no start khailai sinai. Hwnkhe puila phano topic start khaina swkang ang norokno kaisa basic anatomical knowledge rwi rwano chini hair ni. Hwnkhe oro nugwi mankha na, mo khe chini hair ni anatomical structure. Oro nugwi mankha na, o je mo hwnkhe epidermis layer, tolani kwchak hwnkhe dermis layer. O je kolok nukmani hwnkhe omo chini hair. Hwnkhe chini skin bisingo je tongmani omono khe hwno hair follicle. Je phataro ongkharjak omono khe hwno hair ni shaft. Hwnkhe o shaft no khe chwng, hair shaft no khe, shaft no khe chwng phatar twi nugo ta, hair shaft, hwnkhe bisingo hwnkhe follicle. Hwnkhe follicle no nutrition rwi tongo oro papilla, hair papilla, jeta formation wngo nini arterioles, venules miliwi oro kaisa capillary plexus formation khaio, jeno hwno hair papilla. Hwnkhe o jaga theke thwini je chwng mai chamani rok, nutrition rok hair follicle o habo, hair follicle nao, hwnkhe hair follicle aste aste grow wngkha hwnkhe yango chini hair kaham khe phataro ongkhorwi haio. Hwnkhe mo khe hair ni basic anatomy. Hwnkhe chwng tabuk salainai hair loss ni reasons rok, tam tamni bagwi hair loss wngwi tong. Hwnkhe puila phoro no hair loss ni reason discuss khaina thangkha hwnkha hwnkhe, the most common cause of hair loss hwnkha hwnkhe hereditary cause, othoba bini mung wngkha androgenic alopecia, or bono hwno male pattern baldness or female pattern baldness. Amo hwnkhe prevent khaimaya tai. O je hair loss ni reason androgenic alopecia, o je condition, amo hwnkhe due to hereditary cause. Abo family history tongnai je kunu family o jodi bini babuni, bini amani, ba bini thaguni, bini nanani bo hair loss tongo hwnkha hwnkhe bini bo hair loss wngwi mano ba wngnai. Hwnkhe abono prevent khaina moto kunu lama kwrwi, but chwng bono delay khai mano ta. Bithi rok rwmani bisingtwi bono o je hair loss process no chwng lerwi ton mano, phat phat wngya khai mano ta. Hwnkhe bini reason wngkha basically amo genetic cause, mane due to heredity, mane bongsogoto babe abo mane hair loss wngwi phaio ta. Omono no hwno androgenic alopecia or hereditary cause othoba male pattern baldness or female pattern baldness. Amo hwnkhe aste aste boyos barmani logi logi bwkhanai kogwi phainai ta. Hwnkhe jodi kebni androgenic alopecia tongo hwnkha hwnkhe bini oro tamo tamo features mannai hwnkha hwnkhe bini family o bo amtwi hai hair loss ni history tongnai, bini thagu nana ba bini babu amani, plus bini je o male pattern baldness or female pattern baldness wngmani androgenic alopecia o amo bahai khe wng hwnkha hwnkhe norok ang kaisa picture bai bujugwi rwmano. Oro naidi, jodi kunu chwlani androgenic alopecia tongo hwnkha hwnkhe amtwi hai khe bini hair loss wngnai. Norok nugwi mankha na M pattern, oro yang nahadi yang thanai, yang koknai oro, hwnkhe kwcharo kisa bwkhanai tongnai, yang side tei kogwi thanai. Hwnkhe oro M hai structure wngwi tongo, omono hwno M pattern, mane baldness or male pattern baldness. Jodi androgenic alopecia bai suffer khai tongo hwnkha hwnkhe o chwlani amtwi M pattern hai khe bwkhanai koknai, basically kwcharo kisa bwkhanai tongnai, yang side side kogwi thanai, yang bo side koknai, hwnkhe amo M pattern hai, mane M okhor hai wngwi thango, aboni bagwi bono M pattern hair loss hwno, jeta androgenic alopecia case o nukjago, jodi kunu chwlani androgenic alopecia tongo hwnkha hwnkhe. Norok nugwi mankha na oro receding hairline wngwi thango, hairline aste aste yang tei kinar kinaro kogwi thanai ta, hwnkhe M pattern hai formation khaio. Hwnkhe amtwi hai androgenic alopecia no jodi female suffer khai tongo hwnkha hwnkhe, bini khetre hwnkha hwnkhe amtwi hai khe mo khe female pattern baldness. Jodi kunu bwrwini androgenic alopecia tongo hwnkha hwnkhe, bini hwnkhe basically o je bwskangni hair khe aswk kokya do, but uklokni nadi o jodi bwrwi rok to basically kwcharo sida khaya da bwkhwnaini, hwnkhe o basically crown side o, mane bokhorokni ekdom crown, top of the part, oro bisi bwkhwnai koknai ta, hwnkhe yang khai bwkhwnai ekdom kwrwngwi thanai bokhorok saka dige hwnkha hwnkhe, hwnkhe yango khe abar bwskang dige hwnkhe abar bwkhwnai kisa gonongwi tongnai ta, hwnkhe yango kotorma yango aste chikon wng thango, o bagwi o je female pattern je baldness wngmani, je bwkhwnai kokmani, abono khe Christmas tree pattern bo hwno, karon Christmas tree bo yang saka chikon, hwnkhe yang tola aste aste torwi phaiya diba, amtwi hai kheno oro bo Christmas tree pattern hai baldness or bwkhwnai kokmani pattern nukjago ta. Hwnkhe omo khe jodi bwrwi rokni androgenic alopecia, means borokni family history jodi borokni babuni, amani ba thagu nanani bwkhani kokjak history tongo hwnkha hwnkhe borokni kogwi mano. Hwnkhe bwrwi rokni khe basically je kwchangni sita omo aste aste mane gap torwi thanai. Hwnkhe omo sakani dige bisi bwkhani kogo as compared to bwskangni digni sai. Or crown area o bisi hair loss wngo ta. Amno khe hwno Christmas tree pattern baldness or female pattern baldness, amo basically androgenic alopecia tongo hwnkha hwnkhe amtwi hai khe o pattern o bwkhani kogo ta bwrwi rokni. Hwnkhe norok puilano sai mankha na je androgenic alopecia aro chwla rokni aro bwrwi rokni duijon khetre no wngwi mano jodi family history tongo hwnkha hwnkhe. Hwnkhe mo khai number one cause, most common cause of hair loss hwnkhe amono androgenic alopecia, jeni kunu permanent cure or treatment kwrwi. Chwng just bithi use khaimani bisingtwi o je khwnai kokmani process no chwng delay khai mano. Mane bini boyos wngya sak jora bono bithi rwui kisa kokya khai ton mano ta. But amoni kunu permanent cure kwrwi do. Amo puila phano sai rw. Amo hwnkhe androgenic alopecia. Erpore next cause of hair loss hwnkha hwnkhe kaisa autoimmune condition, amoni mung khe wngkha alopecia areata. Alopecia areata hwnkhe tamo hwnkha hwnkhe alopecia areata hwnkhe kaisa autoimmune disorder, mane chini sorini immune system disorder, jeta chini sorini immune cell rok mane chini bwkhanai ni je follicle na borok attack khaio as a foreign body hisebe sense khai. Hwnkhe chini sorini defense mechanism chini antibody rokno chini bwkhanai ni hair follicle no attack khaimani bisingtwi autoimmune condition ni bisingtwi je chini bwkhanai kogwi tongo, o condition no khe hwnjago alopecia areata. Hwnkhe alopecia areata hwnkha hwnkhe bwdwi khe bwkhanai kok hwnkha hwnkhe patchy hair loss wngo. Patchy hair loss bolte jemon taising norokno ang androgenic alopecia o saka, chwla rokni khe M pattern o hair loss wngo, bwrwi rokni khe Christmas tree pattern o hair loss wngo. Kintu alopecia areata o khe patchy hair loss, mane patch hai khe hair loss wngnai, patch mane kiting aro jemon kisa oro dubasa bwkhanai kok kha kiting khai, othoba oro dubasa bwkhanai kok kha kiting khai, othoba oro dubasa bwkhanai kok kha kiting khai, hwnkhe patchy patchy khai, mane kiting kiting patch khai hair loss wngo ta. Hwnkhe o je patchy hair loss wngmani amo khe basically nukjago androgenic, oh sorry, alopecia areata o. Hwnkhe alopecia areata o bwdwi khe patchy hair loss wng, abo ang norokno kisa phunugwi rwano. Friends, norok oro naidi. Mo hwnkhe alopecia areata o hair loss wngmani patchy hair loss, oro naidi dubasa kiting, oro dubasa, oro dubasa, oro dubasa, oro dubasa. Amtwi hai khe jodi duba duba khai hair loss wngwi tongo hwnkha hwnkhe bono clinically patient no naimani bisingtwi no idea khai mano je amoni alopecia areata ni reason ni bagwi hair loss wngwi tongo hwnwi. Erpore next cause of hair loss wngkha basically hormonal issue. Chini sorio jodi hormonal imbalance wngkha hwnkhe bo bwkhanai kogwi mano. Basically tabuk bwrwi rokni basically pregnancy wngphuru, during childbirth, bwsa baphuru, othoba menopause wngkha hwnkhe, jodi kebni mens thagwi thangkha hwnkha hwnkhe, o khetre hwnkha hwnkhe bo bwkhanai rok kogo due to hormonal imbalance. Hwnkhe hormonal cause ni bisingo no jodi kebni thyroid issue tongo hwnkha hwnkhe, maybe hypothyroidism or hyperthyroidism, thyroid hormone jodi thik mote balance kwrwi chini sorio hwnkha hwnkhe o khetre bo borokni bwkhanai kogwi mano. Hwnkhe amorok khe hormonal causes of hair loss. Hwnkhe chwng tabuk je je condition saka hair loss ni, aroni bising most common cause hwnkha hwnkhe androgenic alopecia, jeta due to hereditary reason, genes ni defect ni bagwi abo wngo, plus androgenic defect ni bagwi amo wngo. Next hwnkhe chini autoimmune condition alopecia areata number 2. Next hwnkhe saka chwng hormonal imbalance. Next tabuk cause o phainai certain drugs. Tabuk khe kunu borok jodi kunu rogni bagwi bithi chai tongo hwnkha hwnkhe, drug intake khai tongo hwnkha hwnkhe bithi, bini khetre bo hair loss wngwi mano. Hwnkhe tamo tamo rogni bagwi bithi chakha hwnkhe hair loss hai problem nugwi man hwnkha hwnkhe, basically jodi cancer ni bagwi bithi chai tongo hwnkha hwnkhe, othoba arthritis, je chini joint rok samani, joint problem, joint pain ni bagwi bithi chakha hwnkhe bo bwkhanai kogwi mano. Next kebni jodi heart ni problem tongo hwnkha hwnkhe, heart ni bithi chakha hwnkhe bo bwkhanai kogwi mano. Kebo jodi hypertension, high blood pressure tongo, bini bithi chai tongo hwnkhe bo bwkhanai kogwi mano. Tai kebni depression tongo, depression ni bithi chakha hwnkhe bo hair loss wngwi mano. Tai kebni jodi gout tongo hwnkha hwnkhe, gouty arthritis, yakung sajago uric acid kwbangni bagwi, amoni bithi chakha hwnkhe bo bwkhanai kogwi mano. Hwnkhe omorok khe certain causes je kunu rogni bagwi jodi bithi chai tongo hwnkha hwnkhe, o khetre bo bwkhanai kok mano as a side effect hisebe. Next hwnkhe wngkha tabuk kaisa psychological condition. O psychological condition ni bumung wngkha trichotillomania. Trichotillomania khe tamo? Trichotillomania condition o khe borok rok nijini bwkhwnai no romwi sotonnani hamjago. Sotonwi bwkhwnai no mane sokokna hamjago ta. Amo kaisa psychological disorder, jodi amtwi hai habit kebni tongkha hwnkhe bo, psychological problem tongkha hwnkhe bo, o khetre bo borokni bwkhwnai aste aste komwi thangmano ba kogwi thangmano ta. Karon trichotillomania o condition o borok rok nijini bwkhwnai no sotonwi sokoknani hamjago. Amtwi hai condition bo tongo, o condition o bo kebni mane unwanted hair loss hai complication or condition nukjagwi mano ta. Erpore next hwnkhe wngkha kebni jodi scalp o infection tongo hwnkha hwnkhe basically ringworm bai. Amono bo treat khaimano, chwng bono bithi rwkha hwnkhe abo hamwi thango ta. Ringworm infection tongo hwnkha hwnkhe scalp o, o khetre bo bwkhwnai kogwi mano, hair loss wngwi mano. Amono bo chwng treat khaimano, treatment khaimani bisingtwi. Erpore next tongo kunu cancer patient. Cancer patient jodi radiation therapy or chemotherapy nai tongo hwnkha hwnkhe bini khetre bo hair loss wngmani nukjago. Mane patient ni hair loss wng mano ta. Norok nugwi mankha na kunu cancer patient if radiotherapy or chemotherapy rok nai tongo hwnkha hwnkhe o khetre bo bini bwkhwnai kogwi thango or hair loss wngmani nukjago ta. Erpore next, but not the least, last important cause wngkha excessive hair styling. Mane kebo jodi bisino bini bwkhwnai no style khaio, style khaimani bisingtwi ekdom tight pressure rok rwjago bwkhwnai o, tight bands rok khao, aboni bagwi bwkhwnai sotonjago hwnkha hwnkhe bwkhwnai ni hair follicle damage wngo ta, hwnkhe bwkhwnai kogo. Hwnkhe tesara esara kebo style khainani bagwi jodi amtwi bwkhwnai straight rok khaio, bisi o heatener rok use khaio hwnkhe bo hair damage wngo, o khetre hwnkhe bo long term omo khaikha hwnkha hwnkhe nini bwkhwnai kogwi thangmano. Esara bokhorok bo ekdom hot hair oil, ekdom kutung thok rok bai bwkhwnai o phulkha hwnkhe bo o khetre bo hair damage wngo, o khetre bo hair loss wngmano. Hwnkhe betra bai bwkhwnai khalphuru bo jodi bisino phan khe khalo hwnkha hwnkhe o khetre bo bwkhwnai sotonjagwi bwkhwnai damage wngmano and bwkhwnai loss wngmano ba bwkhwnai kogwi mano ta. Aboni bagwino excessive hair styling, ekdom phan khe bwkhwnai sotonmani, band rok khamani, tarpor style khaina bagwi ekdom kwrak kwrak khaima rok, bwkhwnai sotonma rok, tension bairima rok bwkhwnai o. Amtwi rok wngkha hwnkhe bo bwkhwnai kok mano ta. Hwnkhe tei kaisa condition hwnkha hwnkhe jodi kebo excessive mental trauma ba physical trauma wngkha hwnkhe, shock o thangkha hwnkhe, bisino shock nangkha hwnkhe, stress wngkha hwnkhe, tension wngkha hwnkhe bo aste aste borokni bwkhwnai kogwi mano. Aboni bagwino amo khe abo temporary, je stress ekdom bisi bangphuru hwnkha hwnkhe, stress choli tongmani jora hwnkha hwnkhe bwkhwnai bisi koknai. Hwnkhe o stress jodi kwrwngwi thangkha hwnkha hwnkhe, stress free wng thangkha hwnkhe teisa bwkhwnai regrowth wngnai and bwkhwnai hamwi hainai. Hwnkhe amorok khe temporary ta, mane permanent cause ya bwkhwnai kokmani. Hwnkhe chwng tini basically kwbangma reason salaikha, hwnkhe norok saimankha na je tam tam reason tong bwkhwnai kokmani. So bwkhwnai kokmani no treatment khaina thangkha hwnkha hwnkhe proper medical history examination belai kheno important. Tamni bagwi kogwi tongo abono swkang chwng diagnosis khai kari nangnai and then omoni pore se bono kaham khe treat khai mannai ta. Hwnkhe most common cause hwnkhe androgenic alopecia. Amo hwnkhe tei bini permanent cure kwrwi, amo due to genetic defect and androgen ni effect ni bagwi bwkhwnai kogwi tongo. Hwnkhe abono chwng just o process no delay khai mano bini treatment khaina thangtani. Hwnkhe I hope norok buji mankha na je tam tam reason ni bagwi bwkhwnai rok kogwi tong, bisi ajkal borok rokni hair loss, unwanted hair loss tamni bagwi wngwi tong. Hwnkhe still norokni kunu queries tongo hwnkhe norok ano video ni tola comment khe swng mano, ang norokno answer na try khainai. Hwnkhe next episode o hwnkhe ang norokno hair loss ni treatment bahai khe khaijak, bini solution tamo, amorokno tei kok sanai. Hwnkhe norok saimanna bagwi nai tongdi channel no kaham khe. Hwnkhe tini bagwi aswkno, till then stay fit, stay healthy. Hwnkhe next o hwnkhe chwng hair loss ni solution and treatment no tei kok salainai. Hambai.